akashoti munena kuti tikanayenera kukuwuzani ndiyendayang'ana ili malemba monsemo malamulomo palibe pamene ona kuti ndimuuze munthu unacho kuti ndikula holiday koma ngati pali pena pamene ndapaponya tandiwuzani akunena apapo kuti musanachoke mupemphe akamena mauze anthu kuti kuchoka koma ineyo am entitled to leave for 30 days. Kamuzu Bana anali kutoka for one month. But Kilimuzu used to go for about 2-3 weeks. Sim mafusa yule. So my law mufuna mafusa ine because I'm a Democrat and I'm patient. So Banji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM breaking news. Amalawi ndikuziwa mwandisowa koma tili limodzi tikungoona mmene dziko likuyendera choncho chigawo chakumamawa kuno sinakutengereni wautali. Chigawo chakumamawa kuno Amalawi ndafuna ndikudziwiseni konse kumene muli kunena kuti Athabo Chakaka Nyirenda komanso Mr. Mwale ndi Mr. Chiwoza anthu atatu amenewa atenga ndrama kupereka kwa mnyamata uja amene timamdziwa bwino Agape Khombe kuti akatenge injunction. Dziko lathu Malawi ndikuona ngati kuti chilipo anthu amene sitimalikonda amene timaona ngati tikakatenga ma injunction ndekuti ma injunction aja athandizire mu zinthu zina koma tikulephera kuzindikira kunena kuti ma injunction amenewa sangapitise chitukuko cha dziko ndipo ngati kukhala kwake kuzikhalira kwa ma injunction amene sangapindulire wina aliyense dziko lathu silingapite chitsogolo tizibwerera mbuyo chifukwa chonoti tikusankha kumangokokana mu nthawi ya MCP china chilichonse chimene amapanga chipani cha DPP kunali ma injunction. Lero chipani cha DPP chatenga boma ma injunction aja ayambanso kubwera. Ndi chifukwa chani MCP akuthamangira ku court? Izi sizingapindulira Malawi momoti dziko lathu lizipita chitsogolo, dziko lathu lizibwerera mbuyo. Choncho chigawo chakumamawa kuno ndafuna kudziwisani kunena kuti Athabo Chakaka Nyirenda, Amwale komanso Achiwoza pogwiritsa ntchito Agape Khombe akupita kukatenga injunction ndi cholinga chonena kuti pali munthu wina amene akulembedwa ntchito ku Reserve Bank kuti munthu ameneyi sakuyenereka kuti alembedwe ntchito ku Reserve Bank. Choncho chigawo chakumamawa kuno anthu amene agwirizana kunena kuti akatenge injunction pamene makhoti athu azitsegulidwa 8 o'clock iwowa athamange akatenge injunction. Ndeti kufuna tinene kunena kuti pamene mukukatenga injunction yanuyo ifeso ngati Limpopo FM tipiteso kuti tikayichose injunction imeneyo.
tentilisiye dziko liziyenda mmene likuyendera. Dziko limasowa fertilizer, palibe munthu amene anganame kuti pano ku Malawi kukusowa fertilizer. Ngati kuli kuononga tikuononga tokha, koma boma latikonzera dongosolo mu nthawi imene budget ya ndalama ya 67 billion imene inachitidwa mu nthawi ya Malawi Congress Party. Ndalama yonseyi inadyedwa kwa miyezi 6 imene amagulira mahewu, imene amapasa mafumu ma 50,000, ma 100,000, ma 500,000. Ndalama yonse 67 billion inatha in 6 months. Amadziwa kunena kuti sazawina chisankho, kuli bwino angoononga ndalama. Lero boma la DPP mukanthawi kochepa akwanisa kupeza ndalama osati ngongole, kupempha kumaiko ena pafupifupi 500 billion imene akuyendesera dziko. Lero ena zimene zichasakukhutisidwa nazo. Dziko limene anthu pamene timapita kuzisankho kunalibe mafuta a galimoto, lero kuli mafuta a galimoto. Ndiye wina nkumakhala ndi chikhumbokhumbo chionena kuti 2030 ndifuna ndizabwerereso mboma. Muziza katenga ma injunction with MCP, sindikuonaso kubwerera mboma, ndipo mukungozitayisa nthawi. Munachita zoyipa zochuluka mu nthawi yanu, kuphatikizapo anthu kudya chiteze, kudya nyika, imfa ya chilima pamwamba pakepo, kutuluka mboma kuba galu, ndikupita kukasetera makoma ku State House, kuba katundu ku State House. Zindikirani kunena kuti Amalawi zonsezo alinazo mutu akuzikumbukira. Sitikudziwa kunena kuti mukamazabweraso kampeni yanu muzizauza Amalawi kuti chani, chifukwa Amalawi anakutulukirani. Choncho Amalawi chigawo cha kumama kuno, gulu la MCP limeneli likupita kukatenga injunction kudzera kwa AGAP. Tisaiwale Atabu Chakaka Nyirenda ndi aja anatengaso ndalama zathu za fertilizer, mpaka pano ndalama zimene zicha sizinabwezedwe, ndipo Amalawi tikuzifuna. Ndibwere chigawo cha kumadzulo ndi nkhani ya Frank Chiwanda. Zikuoneka ngati kuti Frank Chiwanda analibe ufulu, koma ufulu ndi umene uli ndi Richard Chimwendo Panda. Tieni tisamayiwale zonoti Mulungu anatibisira za mmawa. Ndikufunseni Amalawi nonse kumene muli, kodi Frank Chiwanda akanakhala kuti anaphedwa, anthu onse amene akukuwa kunja kunena kuti Frank Chiwanda walakwisa, akanatenga responsibility ya kubanja kwa Frank Chiwanda? Tieni pamene tiziyankhula tiziyang'ana mbali zonse ziwiri, kuti kodi Chiwanda akanakhala kuti anamwalira, responsibility akanatenga ndi ndani? Lero anthu ena akunena kuti Richard Chimwendo Panda ali ndi ana, ali ndi mkazi. Kodi Frank Chiwanda alibe ana, alibe mkazi, alibe achibale? Amene iyeyo akanakhala kuti anamwalira, anthu onsewo akanakhala akuvutika chifukwa chosowa thandizo limene Frank Chiwanda amalipereka. Ndichenjeze nonse amene mukumuopseza Frank Chiwanda. Kumbukirani kunena kuti Frank Chiwanda ndi munthu nayenso ali ndi ufulu wokhala ndi moyo. Tisayang'ane za mbali imodzi zokha. Pamene tili pa dziko lapansi pano, abale anga, tizikumbukira zonoti kuli mmawa kumene Mulungu anatibisira. Pamene tili m'mipando ya andale, tikumbukire zonena kuti kuli mmawa. Richard Chimwendo amayankhula mawu, mukavotere kunyumba kwa Amanu.
kodi lero dziko la Malawi litanena kuti a Richard Chimwendo Banda bail out imene mukatenge kunyumba kwa amanu, amva bwanji mkati mwa mtima mwawo? Andale tiyeni tikapita kumakayankhula ndi anthu malo siyana okhuzana ndi ndale, tiyeni tiziona kunena kuti kodi mawu amene ndikuyankhulawa, mawu amenewa akazandifikiranso ine ndizamva bwanji. Tiyeni tisira amakhoti agwire ntchito yawo. Amakhoti ndi amene atiuze ife kunena kuti a Richard Chimwendo siwolakwa, a Richard Chimwendo ndiwolakwa. Koma tikabwerera mbuyo tikayang'ana zimene amayankhula a Richard Chimwendo Banda, anayiwala zonena kuti kuli mmawa, anayiwala zonena kuti adzachoka mboma, anayiwala. Likhale phunziso kwa ena tonse amenenso tili mu ndale. Koda Henry Musa sanakhale kundende, a Chimwendo apambana bwa. Ndi anthu angati amene akumana ndi mavuto mboma la MCP chifukwa cha a Richard Chimwendo potuma gulu la chinyamata awo. Tikuyenera tizikumbukira zinthu zimenezozo. DPP simene ya amanga a Frank Chiwanda, a polisi ndi amene amanga ndi makhoti. Kano a Richard Chimwendo amanga a Richard Chimwendo, ndipo amene anakasuma ndi a Frank Chiwanda osati a DPP. Ndi anthu muzadana ndi DPP chifukwa chonoti ndi imene ikulamulira, koma tatiyeni tione kuti kodi amene anakumana ndi mavutoyo ndi ndani? Ndi Frank Chiwanda. Kodi Frank Chiwanda akanakhala kuti anapita kukadandaula kumakhoti mu nthawi ya MCP, a Richard Chimwendo akanatha kumangidwa? Tatiyeni tizifunse mafunso ochuluka ndipo tione. Pomaliza, uthenga wanga upite kwa nonse a chipani chija cha DPP amene mumantenga Agape Khombe ngati ndi nzanu. Azakupwetekani. Tsiku lina muzandikhulupirira. Ndikubwereza, pali ena a DPP amene timantenga Agape Khombe ngati nzatu. Tsiku lina azakupwetekani. Ndikazitape wamkulu, koma anthu timayang'ana mbali ina sitimayang'ana. Tiyeni tiziphunzira zinthu zikachitika. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo. Join together, oh, our hearts as one, that we will be free from fear. Praise our leader, each and every one, and the Mother Malawi. From there, my hail. Chigawo chakumama kuno munali ndine Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Chikumaneso chigawo chakumadzulo ndi nkhani zochuluka zimene Amalawi tipeneko titidziwisane. Uthenga wanga womaliza wapadera, madera monse mmene mukuchitika za chinyengo za fetreza, chigawo chakumadzulo tikupereka nambala pa Limpopo FM. Tikhala tikutumiza anthu kwina kulikonse kumene muti imbire telefoni kunena kuti kudera kwathu kuno
afumu akupanga zakuti, ndipo tikufuna chimanga chimene anthu akulandira fertilizer amene anthu akupita kukalandira. Tudziwa madera ena mpaka pano fertilizer isanafike. Tikufuna muzitiimbira mafoni kuchokera ku madera anuko kuti tizituma anthu azipita kumeneko. Tikufuna tigwire ntchito yothandizira boma kuti anthu akumidzi zimene boma lakonza liwafikire. Ndiye tikhati kupereka nambala pali Limpopo FM chigawo cha kumadzulo kuti muzitiimbira mafoni kwatu kuno thamangani. Uthenga wanga upite kwa mafumu, uthenga wanga upite kwa mapenda, uthenga wanga ndiufuna upite kwa azilangizi. Tikakupezani achisale achitanano, tisabere munthu osauka amene President Peter Mutharika waganiza kunena kuti ndathandiza anthu osaukawo. Ife tikupita kukabera thumba la fertilizer ndi 10,000, si 70,000, si 80,000. Ndikuchenjezeni nonse azilangizi, ndikuchenjezeni nonse amene mupanga za chinyengo ndi fertilizer amene Peter Mutharika cholinga chake ndikufikira anthu ososesawo. Tikakupezani musanene kuti ali Limpopo FM ndinu ankhanza. Ndikaterenso tisiyane pomwepa. Babeloni wagwa uyo wakukwesa ndi mulungu wakumwamba. Ola limodzi chiweruzo chafika wasanduka bwinja. Wata